Coronavirus akisopen kachapajok jiaphan ingprim asadlang Amerika along sai kecheng. Bakalia Jones English School along classroom lapen barpi barso ke doahem kangpu. राजन कथार अफान नोकबारी लोंगरी आसार के बाद कारों पिनियादा अबिरता लोंगपेन नीलिसामी जुली बेपी नोनार्जुइक था बिरतांग तोनपेन मुनित अचिथे अलोंगपेन नोवेल कोरोना वायरस के सो अवुर केराइकोम थेकजा फानपुरा अमेरिका आदेर अलोंग ओकप्रान केलांग सोनथाना तुमपेन कोरोना वायरस आइंग प्रिम कासन से अफान सादलांग अमु कपांगचेंग Data dang pi along nang kijong pluk novel coronavirus ke so avur kangdang penajok kaphere me melabang so angthek adetin along ta ok kachekom ramason si donang lo labang so aputhak kiri katarle batum alam thepen kelong dona tengke somindar angkang pi along bangsuri trogra pharup lia mulokatum aprandam tanglo lapuson apora kisung ke bang bom along non isia Abirta kemi ke klangdo Labangso Abirta lake National Institute of Health atum theripo achiklo niphai kretrok arnipen Amerika along novel coronavirus ake sopen kachepajok unji aphan pura corona a ingprim asadlang aphan saikedeng pangcheng pontanglo Labangso ake sopen kapachedan ji aphan kasonse pon a ingprim lake ningkane si so se chot apor nang ik kok tahai Labangso Abirta jasimet okpran kelang sonthana tumpen kapachini pon Abirta News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren West Karbi Anglong District Nokbare Along Ri Along Rokom Kecho Karbi Rongsopi number 2 Seng Ingleng Arong Amerika Rajan Kathar Aphan Nokbare Long Ri Asar Aman Kepe Adap por wosangtar langponsi womut wokan mi et mi phunpen puthot anarlo apor rajan kathar aphan nokbari habi kethe longsing tokbisi rajan kathar aphan sopongpen thungponsi semi padeng ponlo Lasopi arnitilia por rajan kathar ahinpen Manpeng kedo atumaphan poho pen archupon thusi hormai lapen man kedo longhonga o cheron pon laso ahut dilip teron longri asar rajen be achomasar sar impura lapen alongri kaprek pen amana peng kedo atum setami chetong dunsi rokom kecho along rdp dun News Desk report Karbi Anglong Live Ni bhaikre trok arni Adap porpen Inglong Birik LP School along ningkan esek kapathu kachapate ahut ki hai osomaratuma phan nong e bajirpon Labang so nong e kapajiramai kapado hut aluhi sarpi aman pen rongkhang block BPEO hunmili bongrung pi chetong dunsi mai along kaning je ponatengke coronavirus keso aputhak kachire kenang sot kedo kithak kecho kijon pendang lok asitin asai ke claim keda malongta chere pik nang jipusi mai along than pare coronavirus la sona physiology nangli nang kusu pondeta hai nang langjoy sopo pasi ipo singjam long po dry cough po pasi ipo sita ili tum akap ting po on e kreng krai ver po agote la solo god ang ko ipo kai tu hojom ji po ipo keno ipo la son me se soche la poli ke son bali bom po Eso son bari bom lo kulonte mo ko na tum hospitalize deta hai la e basi ere tum ko pilo no ni claim nahi ke kai ke mat claim mere nahi puta kali pote asap hormos ili chere ponchet nahi na hai ke so ilong nang lule de ji phan ko pilo ili tum ke claim nahi ke anju che aprang on anju de no kai te iri tar sam pa me nahi sabun long the ili tum sa khosa ke sabun long Lahai sabun pe nari char sampa me pame nahi. Iri char sange jat lo pulon te angko pe ke me kan seven non an nang me nanokan. Sita che or noi alu da kaprek kan sita or nang pona tu. Oso mar ke do tum ta la sansi iri tum che klem nang ko.
SMC Amaipu Ramson Be Babu Timung Babu Ingleng atum pendanglok ongdong aman kido abangku bang piatum kacetodun nong I kapajir amayalong thanbang jiwan lama kaningja tengke inglong birik LP school along thanbang bang hinivet ajok kasiksak thepiklo lasi prabjin pen thanbang inut nangpi kenang sorpusi aluhi sarpia phan pinpuralo pajirdon laso phi ningkan esek pen kapathu kachepate ke haidun osomara tuma phan nong e pajirpon News X report Karbiang Long Live Red Horn Division Army atum pen ni phai kre trokarni Bokolia Jones English School along DC Mukul Kumar Saikia ari dengpen classroom lapen barpi barsoke do ahem kangpupon ni phai kre trokarni Bokolia Langher constituency arlo Thonglokpet Jones English School along Red Horn Division Army atum operation Sadbhavana project Surihinira Kresir Kepen Surihinira Impoya Farman classroom rihing ami awarsai barpi barso ahem humni lapen lang awarsai kipitang apot ni phai kretrok arni Karbi Anglong Adisi Mukul Kumar Saikia lapen alang nilong kachirabdun Bokolia Red Horn Division Company Commander atum chelang rabet pensi ingku pontanglo Bangso kangpu amai along DC Mukul Kumar Saikia ahin pen osomara tuma phan kemesen kecharli abarsai kipi ponjia phan thanbang atuma phan kapachini pon lapen ingthirjir pen kedo ke thaga barsai kipi ponjia phan posetami hukum pipon lason si kangri kangkrang ahor mu pen kachepa helo thekjia phan posetami thanbang lapen lo kecharli osomar api apo atum langchari dun ranangji puta kachuningri padopon News X report Karbiang Long Live Dilai Police Station Angkang Arlo, Dilai CCI Quarry Pen, Kechekoinot, Lama Basti Alongkedo, Lakshmi Maya Suba Ahem, Michodet. Nibhai Great Talk Arni Tili Porpai Hinira Achetim Malom, Dilai Police Station Angkang Arlo, CCI Quarry Adunkedo, Lama Basti Alongkedo, Edon Lakshmi Maya Suba Ahem, Michodet. Mekechodet Ahem Ahem Hupen, Perankia Pan Kapachini Ponatenke, Komani Abang Puatum, Ramajo, Mikai Choklo. Bangso ami choteran pon bom penajok nito mahem setami nang chopi pon derlopusi ningji meke cho apor hot pinso bangke angtan barjoy bonta arlo so tumdetsi hemkido meke cho apor hot pinso bangke angtan barjoy arlo so tumdetsi hemkido meakar thur ura por hot nitum arlo so mardet ajok thangta klemdun thekthedet lopusi chethan pon Mike Choahut Kadokave Lakti Sose Amar Mi Chuponder Loputa Pachini Ponthu Dilaipen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Pini Adap Abirta ke Lapon Sikang Toniklo Dome Thakme Kardom